Арсян, а маняван, бути мерян, вишка поране малав весе цёрынетне арсить улемс лётчикекс или космонавтокс, истя лиссь течинь минек героенть мартояк. Сергей Устинов, Кубинка авиабазань лётчик, чачсь Кочкурбуень Пурня велесэ. Харьковонь ёнксонь авиационной училищань реактивной самолётонь эксплуатациянь отделениянь прядомадо мейле 20 иеде ламо макссь ливтнема тевентень. Кемзисемге иесэ васенцеде ськамонзо кепедизе верев учебной самолётонть. Се чинть сон а стувтсы зярдояк. Пелема кода? Пелемась арась истямо пек, потому что мелесь пек ульнесь ливтнемс. Вот. Пелемась, сон кода меремс, аволь пелема, мелявкс, мелявтомачи истямо, что аволь сень коряс, что пелят. Вот. И секс, что пелемасяк истямо покш мелявксось туе. Сонзэ эрямосто зярыя иеть сюлмазельть Саранонь аэроклубонть марто. Ютазь пингень кодгеменце иетнестэ партиянь обкомонь мереманзо коряс те аэроклубсонть пурназельть Мордовиясто колмо наборт. Вейкентень понгсь Сергей Устиновгак. Это была поистине кузница летных кадров. В годы Великой Отечественной войны выпускники нашего Саранского аэроклуба защищали небо нашей Родины. 10 героев Советского Союза, 10 золотых звезд получили воспитанники Саранского аэроклуба. Ней Сергей Устинов Мордовиясо сеедьстэ инже. Свалшкане бажи содавтомс те музеенть, конань марто сюлмазь ламо ледстнемат. Фотографиятнесэ тонавтнема шкань ялганзо, коллеганзо. Музеень важодицятне кенярдыть истямо вастовоматнес. Хочу отметить его благородные качества. Это действительно человек с большой буквы. Человек отзывчив на чужую беду, на чужое горе. Он всегда готов подставить свое плечо, не считаясь со своим временем и занятостью. Благодаря Сергею Устинову мы видели русских витязей в небе над Саранском. Благодаря Сергею Устинову мы не раз встречали у себя в музее Марину Лаврентьевну Попович. Это благодаря ему он обговаривал встречи, договаривался, и она к нам приезжала. Кие соды, кодамокс улевель те ломаненть эрямонзо, бути аволь шабразо, кона макссь тензэ вечкема менелентень. Школасо тонавтнемстэ Сергей арсесь улемс баянистэкс, вете иеть тонавтнесь музыкальной школасо. Сы шкань лётчиктненень кармавтоманзо истямо. Весе родительтне вишка шкастонть кода максызь эйкакшонтень направление, мельтнень, наставления, истя и карми эйкакшось молеме. Потому что, кода меремс, ламо мезе пек важат, зярдо тетясь авась максыть направление эйкакшонтень. Ну и, конечно, или контролировать и улевель, чтобы требовательность, пельдест, кода эрзякс меремс, требовательность. Устиновтнень кудораськесэ вете эйкакшт эрямосост весе муизь эсест кист. Сергей Николаевич лембестэ корты тетядонзо-авадонзо, кавто сазортнэде ды кавто ялаксонзо. А бути муеви юткошка, свал покш мельсэ ютавты сонзэ тиринь велесэ, тетянзо-аванзо вакссо. Елена Полшкова, Андрей Климантьев, Кулят.